Mekkri nangpabulongle netum nangphan, keduk kesung nangpipe netum nangphan, nangchinghon ong o pai, nangjinso ong o pai, o pai. Nangthandak tame, nangphere nangne, ahok nangseng nanghang dote. Nangthandak tame, nangphere nangne, ahok nangseng nanghang dote. Sengve ke nanghangne, nangchethan haihene, nangren longle te ke. Kardom. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Neli Sondro Sing Rongpi. Pini nanglitum aphan isi prekjak abirta nangkevanpi lake, nanglitum alangliphan kelang pen anta chinilo. Karbi akhei along non ovemi angbong pen nongnam kachethang klong alunsepo pulo tangte Mondeso Rongphar aphan maduta kachinine abang amatsi avelo. Ilitum dak Karbi Anglong nijang nihang anchot kalisi, Karbi akhei Assam along punon kaprek a-state along kedo a-Karbi atum pusitame Mondeso Rongphar aphan pulo tangte alangli ase, alangli kelun alun maduta karjulongle pin abang avelo lapen alangli lun kelun pen ajoinesi pini arni alangli lapu-an nongnam chethang klong lapen isi angdeng an nangchepale lake alangliphan choro nangji. Aphrangsi nangliphan chorolo, nangli sai do suri angbong pen pusitame nelitum nangkechopha ateng pen nangli apor nangkechipi apot. Mondeso Rongphar alangli lake inut ovemi lapen ajasemet abangke nanglitum arju-ik longlo, o pei pu, jasemet abangke pei aphan kapanong pi alun penang an chethanglo. Non alangli akimi alun sitame non hepjong promo sitame ilitum thekpon longlo, kabondapon Meghali pen kelun alun. Lapen kaprek kaprek along album along chethang klong chethang klong video album along alangli ase kethap pen alangli alun, alangli arje pini kopi apotsi Mondeso Rongphar aphan monit atum ove kimi atum aning aklong pen kedeng ma pulo tangte alangli saru ason maino ason alangli ase kejume lapen lun kelun abangphu atum ke dopiklo sitame ajasemet abangke high optical ase akangtui vung-o pen kelun pulo tangte alangli ta inutlo. Mondeso Rongphar aphan pulo tangte lake high optical kelun mate angsong lapu ingtui-o alun kelun kethek abangphu pulo tangte alangli ta inutlo. Lasi alangliphan choro nangji, arje keme asonthotsi ase ta kejume nanglitum ta chinilo. Lasi kechengsi abangke alangliphan chingki chethan the aphrang. Mondeso Rongphar aphan alangli ase kejume, alangli kelun alun, alangliphan arje ilitum theklongverlo. Sitame alangli akai alamo ilitum chiningtungdun. Mate penang an Karbi akhei, penang an Karbi arat atum, alangli koson konatsi kedo ma, konatsi mahang kethek ma, kopi koson ma, alangli kachoklem kachodam, alangli akai alamo kachini kangtung atum dokok. Lasi akehai, aphrangsi nangliphan chingki chethan the aphrang, nangli kai alamo asapso North East Karbi Live kelang arat aphan than-ikji ma. Aphrangsi kardom pajirlo, kadokave kethe keding man pen kedo atum aphan an sitame. Neli kai alamo abang lalo, neli men abangke Mondeso Rongphar pulo. Lapen neli pei men ke Bina Terangpi, lapen neli po men Rupsing Rongphar. Neli kedo adim ke Dongmukak Sarthe Rongphar. Sita non abangke dak Diphu Matipung si dolo. Chok, chorolo, nangli aphrang abangke, nangli mahang kethekvek abangke, Dokmoka arong ahavar si nangli Sarthe Rongphar arong. Sarthe Rongphar arong. Non abangke nangli Diphu arongsopi Matipung alongsi do di. Chorolo. Nangliphan ason ason nelitum nangli kai alamo aputhak neli chingki chethan mate nangkarju ingtungpik penang an karju kangtung alamthe do. Sitame nangliphan nangchetonglo, nangliphan nangtheklonglo pulo tangte nangli jasemet pei aphan kapanongpi alunjir. Lake neli jongjong mata ning dokpik alun, neli kaita arjubom labangso alunjir, pei alun. Lasi neli anchot kalisi abangphutin ta epei aphan komatsi kachinghon he abang kedo. Lapen pei alun kelun abang dopiklo. Laso angbong pen pusitame kejume nai pu angbong pen pulo tangte nangli lunjir ta isilo. Labangke ilitum maduta hokvek nangji lapen anuttin sitame labangke nangliphan nangchoroverlo lasi. Labangso pei pu, nangli pei aphan kanghon pen kapanong alunjir nangli sapso parjuji ma. Chok, chok. Thihek pen parubon chom. Jat ta nangpi move, bonta nangning chepa-oiri, netum kedo-an tame nangphansi nangchinghon. Jata nangpi move, bonta nangning chepa-oiri, netum kedo-an tame, nangphansi nangchinghon. Mekri nangpabulongle, netum nangphan, keduk kesung nangpipe, netum nangphan, nangchinghon-ong, o pai, nangjinsong, o pai, o pai, o. Jumepik arju dorte ahoklo. Pei aphan kachinghon labangso alun jongsi nelitum madu sitame jongsi arju pulo tangte emekri nangkloji. Mek kejang ahut ta ho, ili kesang ahut, ningduk ahut, arju pulo tangte ansose si ningrung hupji. Lapu-an kijume alun alamthe lapen nanglise. Lapu-an kajume lasi chorolo. Nangliphan ilitum nangli lun kelun apirthe along kengkam nangkachijor cheng komantu pen ma labangso aputhak neli nangliphan arju ingtung. Nangli bihek pensi nangli labang lun kelun apirthe mate lun kelun ning kehang ma mate komantu pensi nangli ning kehang lo than-ikji ma? Bihoi ningkan 10 along pen bang neli ke kansi kanunbom. Kanunbom pen vangbom vangbom 2010 aningkan an abang ke lun ini ese chetes alang pu ya. Ma ijir bonda dunlo. Aphi charju dordedet. Charju dordedet, charju dordedet mat ako lun thulo Manai ason pulo. Ma so lun bang Bhaini arju bang dolo bon. Amatsi nangri bang dolo. Lapen kecheng ke lun kelun ke ning kehang binong ani. Kekansi ning ha. Sitame la 2010 ningkan bang lun det amat. Aphi automatic amethang ning hang det. Non bang lun si ning hang rong lo. Lun jongsi lun le pulote arni ta ingthang the asonsi man det lo. Lun kelun abang ke nangli araki nangkero pamelo nangliphan. Pamelo. Lasi ahok lo. Nangli kechengsi nangli kai along kabonda cheng alunjir asapso nangparjekji ma? Ta. Kechengsi alunjir amen ke Senso pu. Senso. Halaso alun ke penang an atum arjulongle bang do tahai la. Senso itum chiju achar nang vangji mene pu Senso nang bonta vangvedet ason la nang. Lasi seng biri omne nangphan nangkevang apot rupha pensi vangrong sengve donon Senso meru vangrong Senso nang ning arong non keduk kesung an le ne pinon. Choro piklo, labangso Senso pu nangli kelunjir, labangso alun kelun cheng alun pen amatsi lapu-an kejumi pulo tangte non aphi ke ko-ansi kejumi pu ma lake non Karbi arat atum arjuphronglo nangli, nangli se, nangli lun kelun, labangso nangli arje kadokave monit atum non pangthektheklo. Laso ajoksi abangphutin Karbi arat atum aning along nangliphan dim keme dim klong nangkepek lake nangli se, nangli kelun thek labangso ajoine lo. Lasi kechengsi alunjir ke lake nangli kai along mentuni ta nangli ta tene un-e asonsi isi aphurkimo lo. Athema laso alunjir pensi nangli kengkam nangkechejor pen pini laso angdeng an nangli nangkechepalelo. Tangte nangliphan karju chukangtung alam abang lapu khemlo. Nangli labangso nangli lapu-an kelun thek, lapu-an ase nangli kepajumi thek la, nangli kaprek kaprek institute along ba nangli lason a-course ke-endun lapu kacharlidun lapuson do-ik ma? Labang ke kacharlidun pu abang ke ave. Seta hala Hindi alun karjuju he. La Hindi alun karju pensi mane pu lundun bom bom, lundun bom amatsi kabor-i pen. Amatsi non ta thek-o ke kalilang he, thekthelang he. Sitame la rat atum ta nangkachinghon pen ajoine lo. Si ning ingsampiklo, kadokave atum aphan an sitame. Ningle hang pulo tangte, kethekji aphan jongsi akabor-i le do pulo tangte, kechunche ave pu ason thakthaksi, alangli sitame nahok school along, nahok institute along pusitame alangli charlidunde pin pen, alangli methang ning kere pen, alangli pamuhet jong kachethan ateng pulo tangte, Hindi alun punon, kaprek kaprek alun pusitame alangli arjupo, study po, munthipo, kosonsi bang kelun ma. Halahai kelundun kacharlidun pen, practice pen, alangli lunbom lunbom pensi Karbi alun sitame alangli penang an, ijir jirni chot kali. Alangliphan non chethan nang pulotangte penang an alun abang ke ove kimi atum ade angchun alongsi dolo, Mondeswar Rongphar alun pulotangte. Lasi nangliphan chorvek nangji. Tangte nanglitum la lunsepo atum pulotangte jasemet methang alunsi, lunsi, ini nangli kedo ahut punon pini interview ahut. Mate kopine nangliphan program along nangke-invite ahut pusitame methang alunsi nanglitum kelun, jasemet ning kachehang ma mate bang kaprek alunsepo kelun alun sitame jumesen pulotangte kelundun ning hang lason dodo ma? Ning kehang kedo, do tema ning hang abang ke, kaprek alun kelun kangtung ta. Sita hala chinine pin adim along nangkepha pen jongsi kaprek alun lun pulote halatum ke nangtinkokpo. Labangso alunjir ke la, alunsepo ke lahenlo bon. Lahenlo bon pusi matharong. Matharong. Laso ajoine pen po, emethang alunsi jumi juno ta chilun nangkok jilo, lapuson ta do. Lang, lang. Si chinidet atum abang ke lake amuka alun pu thek pe he. Sita chinine pulote, o laso alun ta lasi kelunlo bon pupo. La-an mimi ta titik le. Kalang, kalang. Lasi bang alun bang alun tung tung ta lunledet asonsi dokok, methang alun ke un-an ke neliphan jongsi chopha pote neli methang alun ko-an ma kedo lasi. Nangli lunsi karju kangtung, nangli si karju kangtung si nangliphan ke nangkechophapo apotsi. Nanglitum abang ke methang alunjir si ke-ongdung. Lunkan amalin along, rong aje along abang ke nanglitum lun kelundun titilo di. Lapen isi ning arong abang ke nangliphan penang an nelitum nangthekdun longlo. Nangliphan penang an adim nangliphan nangkechopha do lunkan amalin along. Karbi Youth Festival along ason son platform thepik along sitame nangli perform dun long, nangli kelundun longlok lake nangli ta inut, nangli baha pusi nangli ta chelakha pon nangpo. Athema labangso abaha abangphutin aphan tangte. Lapen isi ilitum pinpur ponme lun kelun labangso ase abang ke pirthe kevang ke lake isi a-symbol lo. Chipu dampar pu kali, monit arnisi ke madu ta thiri kedam jokje. Nangli ta thiri dam nangji, neli ta thiri dam nangji. Abangphutin ta thiri dam nangji. Sitame ilitum pirthe along pen chitipindet aphi, mate thiri dam-et aphi pusitame emen lapen ese. Pirthe along kereng-et verji akai akai sitame. Karbi akhei rengtik pirthe dotik ke non nangli se sitame pirthe along lake dokok verpo. Labang ke isi ning kacharong titi nangli lapuson kamatha do ma nangli ta? Do. Nangli ta ning karong ke dolo. Athe lake neli le abdes tame labangso alunjir ke mumu ta dobompo. Kalang, kalang. A-ove, a-ove ta bang. Dokok verpo. Dopo lasi laso aphansi kabor-idam le. Akereng ahormu ke pado si kangtunglo. Kalang. Ahok lo, tangte nangliphan neli non karjuthu kangtung. Ilitum Karbi akhei angbong pen penang an alunsepo abarim ta dolo lapen non chethangklong chethangklong alunsepo sitame do. Laso angbong pen nangli ning kedok mate nangli sitame arju bombom ba labangso alunjir kelun jumesen pu lapuson nangli kapanthekdun alun, komat alunsepo aphansi nangli jasemet abang ke nangli ning kedok mate alanglitum aphan nangli kelangdun lapuson dolo? Neli ning kehangnei singer ke lalo, Sonu Nigam. Hala Bollywood along singer. Bollywood along pen hala, hala abang neli ning hangnei singer lo. Si, dak ilitum Karbi Anglong pen ta dolo he. Ilitum Karbi Anglong along ning kehang abang ta dolo. Karbi akhei angbong pen abang ke komat aphan lo nangli ning kedokdun abang ke? Neli karju chengcheng pen ning kehangdun ke lalo Sarthe Rongpi sir. Sarthe Rongpi. Alangli lun ke kanda kan longlonglo. Lapen akehai sir Raju Rongphar alangli lun ta ning dok-o. Arloso pen abang ke la Bari Rongpharpi, alangli lun ta arjuvekpik. Latum lo. Kalang. Ahok lo, methang lunsepo pusitame, methang le ajat ason punon, ilitum kethek ason pusitame, kethek atum aphan lapen abarim keklemtang abangphu atum aphan jongsi manpeng kechipi. Lapen alangtum keklem kedam kosonma ilitum jongsi kelangdun kacharlidun duplo tangte ansose si lake paphrangpo. Ason thakthaksi nangli sitame abarim, abarim kalilo, sitame ilitum pen mate nanglitum pen abang ke senior pa abisar si dampo. Lasi halahei alanglitum Sarthe Rongpi ason, Bari Rongpharpi atum ason kelun alun jongsi nangli karjudun pen nangli ansose si non nangli kapaphrang asonsi nelitum ta nangthekpon longlo. Lasi non het jong nangli Meghali pen ijir alun promo nelitum kethekpon long do. Labangso alunjir komantu si kangpuji ma, nangthan-ikji ma lapen asapso alunjir ta nangparjuji ma? Meghali Borkha pen kelun alunjir labangso alun keklang ke Ruve Sini Production lo. Non akimi lang laso alun pensi a-channel la kangpu lang. Si promo abang pi-etlo. Alunjir ketok abangphu amen lake Icon Timung pulo. Alanglisi tok-iklo. Lapen music kepi abang Amit Rongpi. Si lun chonpo asapso. Nisingve karo kangjarji si mo, monjirso kejavir ason. Oranam nanghoba pajirdun tu dei nephan, chetongdamji ne-ong asopi aphan, chetongdamji ne-ong asopi aphan. Lalo. Labangso alunjir lake a-promo pen masi hit detlo. Lasi labangso alunjir ke Karbi arat atum lake nangdeng pameji, lapen labangso alunjir karju ningdokpikji lake neli ningthi pamelo. Lasi labangso alunjir nangli kelunlo, lapen labangso nanglitum labangso a-channel along di, nanglitum kapaklangpon Ruve pu di. Ruve Cine Production. Ruve Cine Production along labangso alunjir kapaklangpon rat atum deng pameji pu isi ahirjume nelitum ahin pen nangpajirdunlo. Sure. Lapen nangliphan karjuthu kangtung abang lalo, nangli la jasemet abang ke nangli lun kelun abang ke kaprek lyrics ketok atum ta dolo, kaprek atum sitame. Sitame nangli mena sitame lyrics ketok pen nangli kelun. Lason do ma? Neli methang kechetok si ke-ong. Kalang de. Neli kaprek kaprek ketok alun kelun along ke sir Khoya Sing Hanse sir. Labangso ketok alun ta neli lun longlo. Longso kangthu ketok. Labangso apen Khoya Sing sir hai. Chinilo. Alangli lun ta neli lun longlo lapen S E Kathar. Lunsepo alangli lun ta neli lun longlo. Lapuson kaprek ta dola. Aru la-an ke emethang ketok alun kechelun si ke-ong. Ke-ong di? Kalang. Jasemet abang ke non pudam nangkoklo. Lunsepo atum aphan penang an thekdun longlo. Bang lyrics tokpo kelundun lapuson ke penang an aphai do. Sitame methang si lyrics ketok si methang si ako kechelunthu ate-ot kepisi pu abang ke sungkrung. Lason nang nangkelangdun lasi. Nangli jongjong ketok pen nangli kabonda ate-ot ta methang pisi nangli kelundun pu abang ke lake nangliphan chorolo. Laso ajoine si pini Karbi arat atum Mondeso Rongphar pu nangliphan nangkechini ke. Laso ajoine lo. Lasi chorolo. Lapen isi nangli lunjir, O Korpi Jirmi, labangso alunjir ta penang an chethang. Labangso alun lo, S E Kathar ketok alunjir. Kalang di. Tangte labangso alunjir nangli asapso North East Karbi Live kelang arat aphan nangli parjokji ma? Chok, chok. O Korpi Jirmi, nasi cheloji, nang sarti hini pipo ding negri, nangphi nangdunji, mekprok nangtinri, ahoksi nangphan seng nangkehangte, nangli nanghangte ne nang nampiji, seru bajang sai lapen leghiki. Chorolo. Lapen puthot nangliphan, nanglilong pen non ijir jirni alun arjupon ingtung. Sitame isi abang neli nangliphan lunsepo atum aning alamthe, keduk kesung alam asapso kachini kangtung dokok titi. Kopi apot ma pulo tangte, jasemet abang ke Karbi akhei atum abang ke lun kelun ke ning kehang pu aphan chot. Lalo. Isi dak pensi lun kelun pensi kereng iji lapu labangso atovar abang ke ilitum kethek damlong, kang-ar thektik asonsi ilitum kethek ponlong lasi. Jasemet abang ke lunsepo atum aphan akeng kacharchapji aphan, lunsepo atum aphan isi angdeng an kapaledunji aphan, non ason ilitum methang Karbi Anglong Autonomous Council dolo lasi council asor pen penang an ahut abang ke ba penang an lunsepo nongnam chethangklong chethangklong alunsepo atum aphan kereng avarsai thopi pon nangji lapen kerap pi pajir dunsi ansose jumesen jumesen alun kelunji aphan dihin ahin akerap pidun asonte pu nanglitum kamatha dodo ma, laso aputhak ning arlo alam asapso nangchethan ikji ma? Labang kamatha kedo lapen dam ta dambomlo. Non la Meghali Borkha pen kelun alunjir abang ke akehai sir EM Surjya Rongphar sir si nangrapdun iklo. Si alangliphan ta ning aklong pen chorolo, nanglitum a-channel along pen. Kalang. Jongsi labangso a-video jongsi sir along an le dam pute aning sambup si neli ahin pen ning chetheng. Lapen ajasemet abang ke kereng avarsai aphan non ason Karbi Anglong Autonomous Council pen la ajasemet abang ke lunsepo atum aphan, abangphutin aphansi voreng avarsai kepi nangji lapu ke kali. Sitame kaprek kaprek scheme pen deng pensi latum aphan ta keng charjapji aphan kopine isi akerap kepipon lapuson do asonte nanglitum ta eson son asai klem pen methang akeng charjap thekji. Lapuson aputhak nangli Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopine alamthe nangli choningri ingtung ma? Abangke lalo, nangli pu ta ahok lo, neli ta laso abang mathapik. Mane lunsepo atum aphan la. Jongsi Karbi Anglong along pen lunsepo ahok lo lapen Youth Festival along ta doset lo pulote lunsepo lo pusi ang akang kehok lo, kerang lo. Atum anta kehok lo apotsi lapu-an angdeng keledun atum aphan lo pulote kereng ye varsai ke pipon asonte me parji pusi neli matha ta. Si kaprek atum sitame mo lebom lote pipon bom nangpo he. Kalang, non, kalang. Non la-an keledun atum aphansi pichot nangpo alam ta kalilo he. Athe lun kelun pen lo ke rengsi rengre. Nelitum adim along ke. Kalang. Anke lun lun-et pen ke monit atum inut banghini ke man nangpipo. Man nangpi-et pen aphi chongda chotolo abang ke asapso ketherak abang. Dokok. Mate man ta kachejor a-system ta nang na. Lasi laso system abang ta avedetpo. Jongsi council pen jongsi nanglang pulote. Kalang. Ahok lo. Nangli kipu ahok lo. Isi angdeng atum aphan mate isi angdeng an chepalerok mate nongnam chethang klong alunsepo, lunsepi atum aphan dak hamphang asong atum pusitame kedeng un. Atum aphan ke lunsepo pu ahok unlo pu, lunsepo alunsepi atum aphan jongsi voreng avarsai jongsi alanglitum eligibility mate kacharli pen lang pen pipon mi. Lapen isi abang ke alangtum aphan jongsi kacharli, komane abang ke kacharli jumhek tahai. Sitame alangli a-talent do. Lapuson abangphu aphan pulo tangte business keklemji aphan pusitame. Kaprek kaprek ason jongsi avarsai pipon pu asonte labang ke mepikji. Lapusonsi nangli ahin pen ta lamthe longponlo. Ahok lo lake. Athema inut lunsepo pulo tangte monit atum man pen kipi thepik khangjang. La ingthirpik lapen ingtuipik aman isi kachelong do. Lasi jongsi nangli lun kelun lunsepo sitame nangli jongsi kaike mata kangdat nang ing-i vang vang ham ham pulo tangte monit atum man pen piji sitame asapso konat ne abang ke akang ardam dokok titi lason ta ilitum hamphang along ilitum ahai sitame atomon kejap dokok di. Lasi ahok lo nangli kachiningri alamthe ta. Lapen nangliphan karjuthu kangtung abang ke jasemet nangli non kereng avarsai aphan mate nangli non kachoklem kachodam kopi pisi nangli klemdam bomlo mate nangli album along cherapdun bom, lunsi lunlun bom, non mat ke thangta choklem avarsai ripon longlelang pusitame nang asapso nangchethan-ikji ma nangli jongjong alam. Non mat ke jat avarsai ta avelang. Neli hem ta sakuri kedo pu ta ave. Neli ta jat ta avelang. La lunsi cholun un bomlo. Lun lun le adak pen ke kam ayo choklem un bomlo. Si kereng ye avarsai ke ajat ta avelang. Ta ahok lo. Nangliphan, nangli si mesen avarsai longvekji pu Arnam along hirjume hangponlo. Ansose kapaphrang non thekji aphan. Lapen isi non ilitum chingki chethan ponthu nang. Laso angbong pen sitame nangli penang an lunjir kelun dolo. Laso angbong pen pusitame non North East Karbi Live kelang arat atum sitame pamo het jong nangli kelun jumesen jumesen alun sitame arjulonglo. Puthot arjuthu ingtung thaiji nangliphan lasi nangli ning kachedok nei alun. Puthot ijir nangli ajirso nangparjokji ma? Neli ning chedok nei alun, jirni do, neli methang chetok pen. Ijir ke arni keme along dolo. Ijir abang ding e picture along dolo. Si arni keme along alun abang ke, pulo ala Karabi Phangcho pensi neli lunlo. Thandak tame ko. Si laso alun abang asapso parjokchongpo. Chok, chok. Lapen labangso alun along kacheparjanji pu Mongol sir nangthan ateng te, Raju Rongphar sir atum penamso pu bo. Lunsepo atum. Amatsi neli abang ning arong pilo. Lapu-an nongnam chethang klong lunsepo si, neli lunse ke acting ji pu ba. Amat ning sampik anlo. Si, thihek pen parjupon chongpo. Chok, chok. Na Lapen itum jongsi kopine, ilitum ining oilak ahut pusitame ilitum nangli lunjir karju pen sitame ning arong-o titi. Lapen ajahak alun abang ke ning arong klang ahut sitame lapu-an si kejume, lapu-an si karnuk, la-an si akarsik, ate-ot kejume ning run hup. Lason alun ta penang an do. Non labangso alunjir sitame lake non nangli kipu ateng. Jongsi labang cheparjan pulo tangte lake Labangso alunjir ke non amatsi penang an monit atum ke deng pamelo, chethang klong anlo. Alamarjan nangklang chotchot pulo tangte lake rat atum deng pame pu ke ningthe pamelo. Athema Mondeswar Rongphar ase mate alang kelun alun pulo tangte lake ove mi anchot kalisi. Jasemet abang ke sarpi sarpo atum sitame nangli lunjir, nangli ase abang aning tok pikpik. Lahenlo Mondeswar Rongphar, nangli identity, nangli rat athengno isi nangli men kachelong, rat athengno isi aman pen kachelong ke lahenlo. Lasi amo het nangli kipu, non journey along do isi abang ke ding e picture along si do pusi pu. Lasi labangso alunjir ta nangparjokji ma. Non mat ke labangso alun, neli lunjir pen ke la trending pu chetok ke lahenlo first lo ba. Nangli nidung pu. Si labangso alun abang ke trending pu chetok set alo ning sampik alo neli ta. Lata neli methang si chetok iklo. Nitu Timungpi pensi lunlo. Parju pon chong ma sap sap. Chok. Nang le nidung avete ne do thekthe. Nang si ne chethe nephan ke jata nangne. Nang si ne kai la ne chethe laso pirthe kanghon. La. Jumepik, jumepik. Labangso alunjir ahok lo. Lahei alunjir ke nelitum aning vang ta neli karjuver alun lo. Neli anchot kalisi. Ove mi atum angbong pen ke lake lahei alunjir ke lake abangphutin adeng chunsi do. Aning arlo si do, lapu-an si kedeng pame lake. Aning aklong long, tin klong kachelong. Lasi nangliphan kepajutsi alamthe ason lo karju kangtung. Jasemet abang ke nangli ase labangso kelun kevung unverji aphan la langjoi mesen nangji pusi kipupu. Nelitum abang ke chininelo, nanglitum lunsepu atum si chinipo. Lasi lahei kache-maintain pusi pupo. Kosonsi ilitum kachere nangji ma, kosonsi chepamesen ra nangji ma langjoi angkok la lun kelun kehang unji aphan, kelun unji aphan di. Non ove kimi. Jasemet abang ke lun kelun aning kehang riso ejang atum aphan nangli bidi sore pingtung ma. La no. Neli ta la-an idea ke ave. Athe neli ta chiproof longle pin la. Ajahak lunsepu atum aphan thekdun long ke sikhor choche te lun un-e pu ta do. Lapen ajahak atum abang ke hor junje te lun un-e pu atum ta do. Ta do. Hor junlo te lun unpo. Ajahak atum ke sikhor cholo te lun unpo. Ba mitha pan kove cholo te lun unpo, jo lapuson ta do. Amatsi labang ke kove cho amatsi lun un-e pu ke lata kali bon. Pachonang aphan kali he. Sitame lason ta do do. Ta neli abang ke ne langjoi heno dak na aphan bai kali. Ta araki hormu abang non abang ke choche lang. Biri, kove, cigarette, hor lapuson abang rimre lang. Kalang. Elangjoi aphan lo ke kali he. Muthe ining hang he te amatsi neli abang choche det. Si ahokpet abang ke lahai hormu pen ke kachehelo si kenangji. Kalang, ahok. Lalo te elangjoi abang asap some pu. La chot. Choropik lo. Jasemet abang ke ove kimi atum penang an lun kelun mate kosonsi ke-practice nangji ma, lapen kosonsi methang elangjoi aphan la kache-care nangji ma, che-maintain nangji ma, lahai aputhak kachini akenangsot pusi labangso alamthe arjuponlo. Lapen lun kelun ajasemet abang, lun kelun abang la practice he. Kosonsi kemelo la, ko nangli kopisi bidi sore pingtung la practice abang. Hem methang hini si lun lun ara techi nangji ma, mate lun arjubom lun dunbom la kosonlo. Jasemet abang ke itum penang an Karbi atum abang ke a-class sitame join dun un-e, non abang ke avarsai dopiklo. Sitame keduk det, keboi det atum aning kehang sitame admission join dun in movie. Lapuson ariso ejang atum ta dokok titi di. Lasi hem ka-practice di aphan nangli kopilo bidi sore pingtung. Hem ka-practice aphan ke lalo, lun arju nangkok. La lun mobile along pen di? Mobile along pen sitame, ba WhatsApp along pen sitame he. Lun arjubom, lun unbom, lason nangpo. Ahut pen lote la alun si lun unbom nangpo. Ahut pen te la track along si lun un nangpo. Karaoke puta pu di. Karaoke, oh, lason along lun unbom nangpo, lalote amethang si bang bangpo. Chok. La idea abang neli ta do kedo eh. Seta nangli methang ining kehang. Jo lasi charli athai avedet sitame bor-ilo pulote, ning hang binong pulote pleng ke plengpo la chok. Pleng, pleng. Ahok lo, ining le kehang do, lapen labangso ining kehang kapachun vekji aphan jongsi, akabor-i jongsi nirling klem pame pulo tangte lake chun vekji pu angthek ke alangli ta inutlo. Athema alangli ke aphan ke dak, alangli ke kekan si aning kehang pulo, aning kedok pulo, sitame ningkan 2010. Mate ningkan 2010 aningkan pen abang ke lun kelun nangpangchenglo, pen ningkan ke ningkan 2023. Mate ningkan 13 an ke dolo, nangli lun kelun. Laso angbong pen lasi ningding pon nangkok, alangli menmen amale lapu angsong nangkarlukrak lapu kali, lasi abangphutin sitame struggle nangji, chepaduk nangji. Menmen amatsi komane alunsepo asonthot neli ta kemandun nangji pu akemang pulotangte ledundedetji. Lasi pejo pejo pen step by step mate lapu kengkam isi pen isi dondon karlo asonthotsi ilitum ekai along lun kelun punon, kekan punon, kaprek kacharli ahin punon di, kaprek kaprek along sitame ilitum lason abor-i pon nangji. Lasi ilitum chingki chethan pajut pon nang, kepajutsi non asapso, kepajutsi nangli lun ijir parju pen ilitum pangton ponkoklo nang. Kaprek apor ahut ilitum ako puthot chingki chethan pon nang, kepajutsi apharman nangli lunjir sang puthot nangpajut thekji ma? Jutsi lunjir abang ke neliphan neli ik nangtokpi Mirdalin pu alun do. La abang ke angjir chinghot. Mane bihek pen apo pai chebajuilo, a-ik si angjirpi atum aphan chopathe chopadinglo. Labangso lunjir si neli public pon chompo asapso. Mirdalin, Mirdalin, bong Mirdalin. Ruptalin, Ruptalin, bong Ruptalin. O bong nang raje le kelang ne. O bong nang puson vulu nang ne. Choropiklo, athe kopi apotsi choropiklo pulotangte alang Mondeswar Rongphar ase nanglitum ta arju-ik longverlo, non het jong kelun sitame nanglitum munthi thaipo, nanglitum ta neli kamunthi asonthotsi ase kachithing lapu clear pik arjudak ase abang soft ilitum karju pen ta ining closep ason phang-okpik ahut sitame ining pangsamdok. Lapuson ase alanglilong do, laso ajoinesi Mondeswar Rongphar pini rat atum kedeng pamelo puke ilitum chethan lemdet alamthelo. Lasi chorolo nangli sai do suri angbong pen pusitame North East Karbi Live pen nelitum nangliphan jumhek apor pen nangkachohang pusitame nangli sitame nelitum aphan apor nangkachipi apot choropiklo. Lapen kevangjilang apor ahut sitame ansose nangli Mondeswar Rongphar non anchot ta kalisi ansose akangtui angdeng nangli keledun thekji aphan lapen ansose nangli lun kelun pen itum Karbi akhei aphan nongme kevanpi thekji aphan ansose kapaphrangdunji aphansi nehin mate nelitum North East Karbi Live ahin pen ta nangliphan hirjume pajirdunlo. Lapen nangliphan apor mesen kaprek kaprek apor ahut nelitum puthot nangchopha padoponji sitame apor alam doikok, lasi pini abang ke chingki chethan ajaimek lam pensi ington ponkokpo. Lapen jasemet North East Karbi Live kelang arat aphan Mondeswar Rongphar aphan aning kedokpik, non North East Karbi Live labangso chihut chipot asai ajaimek nangkelangbom kadokave arat aphan sitame choropiklo. Kopi apotsi nanglitum aphan kachoro ma pulotangte nanglitum ta kecheng pen kejut alangli akai lamo chingki chethan lun nangkeparju nangkelangdun nangkarjudun apot nanglitum aphan sitame puthot chorolo. Lasi pini abang ke la-ansi ington pon-ikokpo, kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.